Graciasta quspalla kawsashananchis. Chaymantapas qunqarapunstaq manaspas graciasta qunchischu. Masta imata ruwanchis Dioswan? Mañakuy, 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 mañakuylla. Pero mana gracias qantaqchu. Haqay chunka leproso runakuna qapariykurqanku, Señor Jesús, Hijo de David, Dios Davidpa wawan, khuyapayawayku. Qhawarin, nin. Riychis sacerdoteman, presentakamuychis ofrendatapas. Kayta rishaqtinku, qhaliyarapun. Chunkantin. Chay chunkantin runa qhaliyaqmi chunkamanta ch'ulla runachalla, extranjero runa, mana ñuqanchis católico, catequistachu, sacerdote kasqa, ni judío llaqtapichu, extranjero. Samaritano. Cuentata qurukuspa, chakinraqcha faltaruran kutirispa, qunqurchaki churaykun, gracias, Señor. Qhawaykun, qhawarin, manachu chunkantin qhaliyaran. Maytaq isqunnintinri? Chay isqunnintinpi qan nuqa kashanchis wayqiypani. Ni chay kawsaymantapas graciasta saparatochu sapa p'unchaychu kawsanchis, sino reclamanchis, yarqawashanman, chiriwashanman, paramushanman. Quejakuylla mas kan nuqanchispa. Pero mana gracias qoy. Parecekonchismi chay isqunnintin leproso runa qhaliyapun. Qhaliyachiwanchismi may tukuyta chay hospitalmantana kutiramunchispas hampiqkuna makinmanta, pero manan graciasta quspachu kawsashanchis wayqiypanay. Mañaykusunchis chay extranjero runata qhaliyaruspa graciasta qun. Qhalillata apisasunki chayqa ashwantaraq chay graciasta qunaki. Kashan cristiano masi, amaya unquy chayaramuqtinnachu. Mañakuyta qallariy, chaymantataq qhaliyarachu ni graciastapas qullankitaqchu. Chaynan kanchis, may tukuymi runa tiqsimuyuntin pachatiriq hospitalmanta lluqsishanku altapi. ¿Acaso gracias nispachu lluqsinku? Manan wayqiypani. Chaymi kunan valiykuki chay Salmo 22ta risakuy tuta p'unchay. Memoriamanta yachay. Cuadernochapipas anotaykuy.